¿Tuviste la que estaba acá arriba? ¿No lo viste cuando venía hoy? Yo le estaba diciendo a él. ¿Ah? Arriba está la cascada de arriba. Ah, arriba está la aplicación. Y hay que tener cuidado porque... Pero hay barranco a los lados, ¿no? Ah, Hay barranco a los lados. no, Ah, entonces está no, pero una piedra. Ah, Y si la piedra se va por el cañón, vamos bien. y hay que tener cuidado. Dale, dale. Está parqueando mucho porque... Sí. Ah, está la cascada aquí. Este es diferente. Y acá está Chirimoya. La otra como que más está carcasa, con- más dura. Mira, ve ahí está apriete para pescado.